112, pronto? O ai une emergjence, podêso vignî? Dulà ise? Al pronto soccorso. Ah, alore e je za a puest. Ma par nuie, o soi blocade chi di une ore e nol ven nissun. Bisugne viodi ce triage che e à, siore. No, no ai chê robe li jo. O ai dome le tessere sanitarie e un pôc di rafredôr. E alore ce fasi al pronto soccorso? Nuie, no vevi di lâ al pronto soccorso. E je nome le strade plui curte par lâ in repart a cjatâ mê sûr che e je ricoverade cuntune coliche. Ma che scusi, cuâl isal il probleme? Che intant che o passavi mi si è sarade le puarte intor e cumò o soi scliçade cuintri il mûr. Ma alore no puedino intervignî chei dal pronto soccorso? O soi scliçade, no rivi a clamâju. Al vûl cualchidun che ju visi e jo o soi incjastrade cuintri il mûr, no rivi a berghelâ, orco! Baste che lui al clami il pronto soccorso e ju visi che jo o soi achì. Sì, ma si rindie cont ce brute figure che fasin? Beh, se no si movin, le figure che fasin e je di mierde, parcè che jo no rivi plui a tignîle dure, orco!